bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef les matchs à huis clos. Amer d lebɣi, imḍebbren yettabaɛen tamsalt n les stades, tamurt tebna des infrastructures d timeqqranin, ama di Wehran, stade Miloud Hadfi, ama di Lezzayer Tamaneɣt, le 5 juillet, rnu-yas le stade, amek i s-qqaren, Nelson Mandela, rnu-yas di Ɛennaba, di Qsenṭina, c'est des matchs, c'est des stades d imeqqranen, yesɛan une importance tameqqrant. Donc, akka am dakini, stade akini, dakini, xdem-as leḥsabat, ma yella le match, ma yella le stade yeččur, imi ara yeččar le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, ma yella akeččum s 50000 i yiwen, atan i 2 imelyaren u 250 melyun. Wwet-it tura s huis clos, imi ara tewteḍ s huis clos, d acu ara yeḍrun? Amek ara yeḍru le huis clos-nni? D lexsara tameqqrant, d lexsara n 2 imelyar, 2 imelyar u 500, 2 imelyaren u 500, neɣ 2 imelyaren u 250 melyun. Huis clos, c'est tout ça ɛla ǧal les fumigènes. C'est un peu bizarre. Ma lebɣi ad xeṭṭin tarbaɛt, axaṭer tura mi ara xeṭṭin tarbaɛt akkagi, tarbaɛt n la JSK, zeɛma xeṭṭan-tt huis clos pour le public akked tarbaɛt n la JSK. Mais wa ara ixesren, ad yexser le stade, l'infrastructure, la société yettjirin le stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, wigi ad xesren, axaṭer ttawin lḥeqq-nsen deg wid ara ikecmen. Ad xesren, ad yexser même ddewla, ad texser les impôts i d-ikecmen di la quote-part ara d-ikecmen i les impôts, donc i les caisses de l'État, imi ara xedmen huis clos. C'est un peu bête, c'est un peu bête, le huis clos avec des infrastructures comme ces stades nouvellement construits à coups de milliards. Il faut les rentabiliser, mais on ne peut pas les rentabiliser avec des huis clos. Des huis clos pour rien. Pour rien. Alors que c'est comme le stade akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, imi ara yeččar akkenni, akken yebɣu yili lḥal, kecmen les fumigènes, il faut trouver une autre astuce, amek ara txeṭṭiḍ wid ixeddmen les fumigènes-nni. Mais ur tettxeṭṭiḍ ara akked tout le monde. Donc, voilà. La JSK, donc, tesɛa match retard contre CRB di Lezzayer, donc le huis clos mačči dinna. Umbeɛd ad texdem deux déplacements, yiwen ɣer Lezzayer contre Lmuludya, wayeḍ contre l'Olympique Bokhbou. Donc le match contre Paradou ad yexlu le stade. Uya d lhiba n le stade-nni ad teɣli. Il y aura même une cassure ɣef les joueurs, ɣef les supporters yettruḥun s waṭas ad walin le match, ad snuffsen kra, ad walin le match. Il y aura une cassure ara yernun à la cassure-agi n l'élimination de la Coupe d'Algérie. Amer d lebɣi s lɛejlan, amer d lebɣi s lɛejlan. Wid yebɣan ad interprétin cwiya s taɛrabt neɣ s trumpt ad ssiwḍen l'idée-agi-nni à la FAF. La FAF ad tdexxel, ad tekkes les huis clos-agi-nni, ad d-taf une autre sanction. Axaṭer mulac d lexsara, nniɣ-awen, ma yella annar Ḥusin Ayt Ḥmed, chaque match ad d-yessekcem 2 imelyaren, avec le huis clos ur d-yessekcam walu, 2 imelyaren ay ruḥen kan akka. Ayen d lexsara, lweqt ideg l'infrastructure-nni tuḥwaǧ lḥeqq-is deg idrimen ad ten-tinvesti poules, amek i s-qqaren, les supporters, daɣen, asmi ara fetḥen les boutiques, c'est une activité économique importante qu'il faut soutenir avec les supporters, avec les spectateurs. Donc, il faut, ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d, ma tzemrem ad ɣ-tɛiwnem, l'idée-agi-nni ad tessiwḍem ɣer yimḍebbren n la FAF, axaṭer la FAF kan izemren ad d-décider tagi-nni, le bureau fédéral neɣ ad nejmaɛen ɣef temsalt-agi, le huis clos, ad iḍur l'économie n le stade-agi-nni, ḥaca ma tura ur sen-id-tuqiɛ ara, ma yella bɣan ad fken l'importance i wayagi-nni, dinna, voilà. Lmuhim, nniɣ-awen-id d acu n lexsara ar wanda ara taweḍ akkagi.